Sou, Dir Dammen an Dir Hären, wann Der ee Moment wëllt e bëssen hei Är Opmierksamkeet bréngen, da kënne mer direkt lass starten, an zwar fir dës Grondsteenleeung an awer och eppes ganz Wichteges, fir de Fussballterrain anzeweien. Fir d'éischt wëll ech awer emol den eise Buergermeeschter, de Paul Weimerskirch, entschëllegen. Hien an och seng Madamm si vum Covid gepaakt a kënnen dofir leider haut net hei derbei sinn. Ech giff dann awer och ganz gäre begréissen hei eis Schoulpresidentin Christiane Schmit mat hire Kanner an dann och net hire Kanner, voilà, mat hire Kanner hei aus der Schoul natierlech, Dir hutt mech scho richteg verstan. An dann natierlech och all Enseignanten an Enseignanten, déi de Mëtte bei dëser Zeremonie hei derbei sinn. Grousse Merci och, dass se hei sinn. Dat ass d'Maison Relais, déi iwwerhuele jo iergendwann och eng Kéier déi Raimlechkeeten hei. Déi wäerten eis och mat hire Kanner dann, fir dat esou auszedrécken, och nach eng kleng Presentatioun hei maachen. D'Leit aus dem Groupe de travail hei, déi fir d'Conceptioun vun deer, eigentlech vun deem neie Bildungshaus hei matgeschafft hunn an och weiderhi mat dorunner schaffen, d'Vertrieder vun der Elterevereenegung, d'Leit aus der Schoulkommissioun an natierlech de Service scolaire mam Tammy Aniset, wat duerch déi hei Ëmstrukturierungen, ech mengen, e ganz Koup zousätzlech Aarbechte kritt huet. An da begréissen ech awer och ganz gären d'Leit alleguerten, déi un der Realisatioun vun deem Projet hei bedeelegt sinn, sief dat um Niveau vum Bureau d'études, awer och virun allem d'Entrepreneuren an hir Leit, déi hei um Chantier schaffen, fir ze kucken, dass dat hei eppes gëtt. An da begréissen ech och soss meng Kolleegen a Kolleeginnen aus dem Schäffen an aus dem Gemengerot. Léif Leit alleguer, haut leeë mer de Grondsteen vun engem weidere Puzzlestéck vun eiser Bildungslandschaft. Eng Bildungslandschaft, déi als Zil huet, genuch Schoulsäll a genuch Maison-relais-Plaze fir elo an déi nächst Joren ze schafen. D'Zuel vun de Kanner wäert sécherlech an den nächste Joren net erofgoen an Bei de Maison Relais-Plazen, ech mengen, do hu mer nach ganz vill Bedarf an och, jo, Loft no uewen, fir deem, där Demande gerecht ze ginn. Et ass awer och d'Zil vun eiser Bindungslandschaft, fir Schoul a Maison Relais méi no beieneen ze kréien, fir domadder virun allem eng besser Zesummenaarbecht vun deenen zwou Institutiounen ze erliichteren. An awer och fir ze vermeiden, dass Kanner andauernd mussen hin an hier gefouert ginn. D'Konzepter fir dës nei, fir dës nei Bildungslandschaft, dëst neit Bildungswiesen si jo an engem participative Prozess mat der Schoul, mat der Maison Relais, mat den Elteren oder Elterevertrieder an och deelweis och mat de Kanner a mat jiddwerengem, deen eigentlech wollt do mat drun deelhuelen, zesummen erschafft ginn. An ech wëll hinnen och mol direkt elo mol an dësem hei a mengem Numm, am Numm vum Schäffen a Gemengerot e grouse Merci soen. De véierte Mee, pardon, véierte Mäerz, véierte Mee kënnt eréischt, de véierte Mäerz hu mir d'Phas zwee vun der provisorescher Schoulstruktur op Puddelen ageweit. Déi provisoresch Struktur op Puddelen, zesumme mat dëser Extensioun, erlaben eis et, dass de September dëst Joer, 2022, d'Kanner aus der Lydie Schmit Schoul kënnen demenagéieren an fir dass duerno kann och hiert Gebai ka grondsanéiert ginn, also vu Grond op nei gemaach ginn an dass och eng Extensioun do derbei kënnt an och eng Maison Relais do dranner soll integréiert ginn. Dat wat elo haut, oder wat, wou mer haut de Grondsteen leeën, deen Deel vun där Extensioun vun der Albert Wingert Schoul, dat ass jo eigentlech den Deel Maison Relais. Dat gëtt d'Maison Relais fir bei dëser, fir bei dësem Bildungshaus. Mee an enger éischter Phas, ech mengen déi meescht vun Iech wëssen dat, Ginn déi Raimlechkeeten, déi 12 Schoulsäll, wann ech mech net ieren, ech richteg gezielt hunn, fir hoffentlech eng net all ze laang Zäit als Schoulsäll oder als Schoulgebai genotzt, wéi gesot, fir d'Kanner aus der Lydie Schmit Schoul. Hei an dës Struktur sollen dann och d'Kanner aus den Cycle 2 an 3 kommen. Ech weess, hu scho an der Vergaangenheet festgestallt, also och fir fir mech et ze verstoen, dass éischt bis véiert Schouljoer vu fréier, déi kommen heihinner. Zousätzlech zu der Schoul, respektiv Maison Relais Raimlechkeeten, gëtt dann awer och eng nei Infirmerie aménagéiert an et kënnt och eng Bibliothéik, déi gëtt och nei hei aménagéiert. D'Gesamtkäschte vun dësem Projet si mat ronn 10,5 Milliounen ugesat. Sou, dat wier et elo mol fir de Moment vu mir. Ech giff dann dem d'Wuert dem Här Bonsch vun ERNE hei reechen. ERNE ass déi Firma, déi eigentlech als Entreprise générale dee ganze Projet hei realiséiert an ech sinn iwwerzeegt, hie kënn eis bestëmmt e puer ganz interessant Saachen iwwert den Oflaf an iwwert d'Konzeptioun vun deem Gebai hei soen. Här Bonsch. Vielen Dank, Herr Keimes. Hallo, guten Tag zusammen. Mein Name ist Bonsch. Ich bin der Geschäftsführer der Erne GmbH mit Sitz in Deutschland. Wir sind eine Schweizer Unternehmung, haben eine Tochtergesellschaft in Deutschland, dessen Geschäftsführer ich bin. Vielen Dank für die Einleitung, Herr Keimes. Ähm, ich wurde gebeten, auf Luxemburgisch oder Französisch zu sprechen. Das ist leider nicht möglich. Tut mir leid. Ich hoffe, Sie kommen mit meinem Deutsch klar. Ähm, normalerweise sind wir äh, jetzt eigentlich noch gar nicht auf der Baustelle und ähm, legen irgendwelche Grundsteine. Wir kommen in der Regel, wenn ein Richtfest stattfindet, nämlich da der Holzbau gerichtet ist. Soweit sind wir leider noch nicht. Die Baustelle ist sehr aufwendig hier und ähm, intensiv im Erdreich äh, mit seinen Arbeiten und wir haben hier über 74 sehr tiefe Pfähle setzen müssen, um überhaupt diesen Holzbau, der da Mitte April kommt, zu setzen, äh, die zum Teil 16 Meter tief gebohrt werden mussten, um auf festen Untergrund zu kommen. Da mussten erstmal damit starten. Also der Holzbau, der wird ein bisschen später kommen. Wie gesagt, Mitte April fangen wir an. Und da wird unser Herr Bunk, der die Projektleitung hier äh, innehat, vielleicht sicherlich noch mal eine Einladung aussprechen, dass wir da, wenn der Holzbau steht, vielleicht noch mal was trinken können. ähm, Grundsteinlegung ist ja ein uralter Brauch, das gibt es schon ganz, ganz viele Jahre und äh, Jahrzehnte oder Jahrhunderte. Und äh, wir wollen uns dem hier mal anschließen und wollen versuchen, die bösen Geister damit zu vertreiben und dem Gebäude ähm, das Glück mitzugeben, was die Kinder brauchen, die hier zur Schule gehen oder nachher in die Messe Relais. Vielleicht ähm, ein, zwei Eckpunkte zum Gebäude. Es wird ein dreigeschossiges Holzgebäude werden mit einer sehr bunten, schönen Fassade. Ähm, beinhaltet Heiz- und Kühldecken. Also die Kinder werden nicht frieren, die werden aber auch nicht schwitzen, so hoffe ich. Ähm, dieses Gebäude ist ausgestattet mit zwei Wärmepumpen mit gesamt 90 kW Leistung. Es wird eine Photovoltaikanlage installiert und wir werden Geothermie mit neuen Bohrungen vorsehen, wo wir die Wärme daraus ähm, äh, äh, erhalten werden. Die WC-Spülung wird mit Regenwasser äh, gespeist, sodass wir rundum zu dem äh, Thema Holz auch wirklich ökologisch unterwegs sind und dem Gebäude das geben, was die Natur von uns fordert. Ähm, die Fertigstellung ist für Mitte September geplant. Im Moment, so habe ich auf dem Weg hierhin gehört, sind wir auch sehr gut im Plan, äh, obwohl das mit dem Fundament und Erdarbeiten wirklich sehr, sehr aufwendig war. Und ich denke, Sie bekommen wirklich ein tolles, modernes, ökologisches Gebäude und ich hoffe, alle, die da zur Schule gehen oder lernen werden, haben Freude und viele, viele Jahre Freude dran. Und äh, dass wir heute alle bösen Geister vertreiben, das soll so der, der Grundstein sein. So, wir wünschen von Erne alles Gute fürs, fürs weitere Vorgehen und hoffen auf einen reibungslosen Bauablauf ohne Pannen und ohne Verletzungen. Ich danke Ihnen. Villmools Merci. Mir giffen da lo e bëssen zu engem méi flotte oder méi engem feierlechen Deel kommen. An d'Kanner aus der Maison Relais, ech weess net, ob se prett sinn, jo, déi giffen eis elo, ah, tiptop, giffen eis da elo dat presentéieren, wat se eigentlech wëlles hunn. An dofir giffe mer se da bieden, heihinner ze kommen. Wa mir Fussball spillen, hält keen ons de Bass. Déi éischt 10 Minutte gi mir schonn drun, da gi mir lass. Kee Mënsch kann ons halen, wann ons Goler falen. An all 3 kommt scho schonn d'Goal, vun nach 10 Minutten 11, 0. den Terrain stinn. Kuckt emol déi 5 dat den 11 beieneen, da hu mir eis Wa mir Fussball spillen, hält keen ons de Bass. Déi éischt 10 Minutte gi mir scho wunn, da gi mir lass. Kee Mënsch kann ons halen, wann ons Goler falen. An am Zweikampf duerch an d'Null hu mir an 10 Minutten 11, Null. Mir hunn eng Zäitkapsel, voilà, do ass se, an déi wéilte mer dann symbolesch do mat abetonéieren. An där Zäitkapsel, déi ass net eidel, do ass eppes dran, an zwar ass déi duerch all Klasse gewandert, déi de Moment an der Albert Wingert Schoul sinn, an all Klass huet ee Blat gemat, een DIN A4 Blat, op där enger Säit ass d'Foto an op där aner Säit, do hunn d'Kanner entweder gemoolt, déi méi kleng, oder déi méi grouss hunn eppes drop geschriwwen. Mir hunn hinnen am Fong 3 Sätz ugefaangen an si konnten déi Sätz fäerdeg maachen, entweder allen 3 oder een, esou wéi se wollten. An dat war am Kontext natierlech vum neien Haus, Ech wënsche mer, zesumme wäerte mer, An ech freeë mech op. An all déi Wënsch sinn do an der Kapsel an déi wäerte mer dann elo an de Bëton leeën. A vläicht wär et jo interessant, se an 30 Joer erëm eng Kéier erauszehuelen an ze kucken, wat geschitt ass.